la herida más profunda en el alma de Lalo Mora. El adiós que nunca imaginó tener que decir. No fueron la pobreza de su infancia ni las múltiples controversias que lo rodearon durante su carrera las que marcaron el corazón de Lalo Mora. No ver el golpe más devastador de su vida llegó en 2016, cuando la tragedia tocó su puerta con la pérdida de su hijo mayor, Eduardo Narciso Clar Mora Cedeño. Para un hombre como Lalo, cuya vida giraba en torno a su familia, la muerte de Eduardo fue una sacudida imposible de sobrellevar. Aunque las causas de su fallecimiento nunca fueron esclarecidas del todo, el vacío que dejó en el corazón de su padre fue tan inmenso como irreversible. En una entrevista íntima, Lalo confesó que soñaba con su hijo con frecuencia, y cada vez que despertaba sentía como si una parte de su alma se hubiese marchado con él, para siempre. Conocido por su fortaleza y su carácter reservado, Lalo rara vez dejaba entrever sus emociones frente al público. Pero sus más cercanos relataron escenas desgarradoras. Noches enteras sentado solo en la sala de su casa, abrazando su bajo sexto, cantando con una voz rota canciones tristes, como si cada nota fuera un mensaje enviado al cielo, como si, a través de la música, pudiera volver a abrazar a su hijo. Y ese dolor se intensifica aún más cuando recuerda los años en los que no pudo estar a su lado tanto como deseaba. Su carrera artística, brillante pero demandante, lo obligaba a viajar constantemente. Desde los pequeños bares de Nuevo León hasta los grandes escenarios de Texas y California, Lalo pasaba más tiempo en la carretera que en casa. Fue su esposa, Aurora Lozano, quien tuvo que criar sola a Eduardo, a Lalo Mora Jr. y a Aurora Mora. A pesar de que siempre quiso lo mejor para su familia, Lalo no puede evitar preguntarse si, en su afán por triunfar, se perdió lo más valioso: los cumpleaños, las primeras palabras, los abrazos en momentos de tristeza. Cuando Eduardo murió, Lalo se enfrentó a la pregunta más dolorosa de todas. ¿Valió la pena? ¿Cambiaría toda su fama por un solo día más con su hijo? El peso de esa pérdida, combinado con el arrepentimiento de los momentos ausentes, se convirtió en la cicatriz más profunda de su vida. Y aunque siguió cantando, cada acorde cargaba con esa tristeza que nunca logró desaparecer del todo. Lalo Mora ha recorrido un camino que pocos imaginan. Desde una infancia humilde en La Arena, Los Ramones, donde los sueños parecían imposibles, hasta convertirse en una de las voces más reconocidas de la música regional mexicana. Desde los 4 años ya entonaba canciones en reuniones familiares, sorprendiendo a todos con su voz joven y conmovedora. A los 15, autodidacta y apasionado, aprendió a tocar el bajo sexto imitando a los artistas que admiraba. El punto de inflexión llegó a finales de los años 60, cuando formó el dúo Lupe y Lalo junto a Guadalupe Mendoza. Juntos conquistaron los corazones de Nuevo León con melodías que hablaban de amor, campo y vida cotidiana. Pero fue en 1980, al unirse como vocalista principal a Los Invasores de Nuevo León, cuando alcanzó la consagración total. Su potente voz y la fusión inconfundible con el acordeón llevaron al grupo a lo más alto del género norteño. Mi Casa Nueva, Laurita Garza, El Preso de Nuevo León y El Rey de Mil Coronas no solo dominaron las listas de México, sino que se convirtieron en himnos para la comunidad mexicana en Estados Unidos. Durante 13 años con Los Invasores, Lalo vivió una época dorada. Álbumes semanales, giras interminables y una base de fanáticos fieles que lo consideraban su voz, su bandera. Pero en 1993 decidió tomar las riendas de su destino y lanzarse como solista. Fue una decisión valiente y arriesgada, pero también acertada. Álbumes como Bonita, 1995, Corridazos, 2007 y Mejor que Nunca marcaron una nueva etapa en su carrera, con un brillo que nunca se apagó. La historia de Lalo Mora, entre lágrimas, baladas y redención. Corría el año 2021 cuando temas como Eslabón por Eslabón, El hombre que más te amó o Tragos amargos no solo confirmaban el lugar privilegiado de Lalo Mora en el mundo de la música norteña, sino que revelaban una verdad más profunda, la de un hombre que ha sabido contar historias con el alma en cada verso. Firmó con grandes sellos como Fonovisa y Disa Records, extendiendo su eco por toda Latinoamérica. En cada presentación, desde Tecate Pal Norte hasta el Sí Domo Care, miles de personas coreaban sus letras como si vivieran en carne propia las penas y pasiones que él narraba. Y sin embargo, lo que hoy parece un camino lleno de aplausos, fue en su momento un sendero lleno de obstáculos. En sus inicios,
Lalo se enfrentó a una competencia feroz en su natal, Nuevo León, donde la música norteña es más que un género. Es una herencia. Actuaba por las noches en pequeñas tabernas, a veces frente a unas cuantas almas silenciosas, ganando lo justo para una comida caliente. Uno de los reveses más duros llegó a principios de los años 90. Un álbum de Los Invasores no cumplió con las expectativas y la presión del sello discográfico fue implacable. Lalo, abrumado, confesó en una entrevista que esa noche condujo de regreso a casa con lágrimas corriendo por su rostro, convencido de que había fallado a quienes creían en él. En 1993 tomó una decisión arriesgada, dejar Los Invasores y comenzar de cero como solista. Aunque ya era un nombre reconocido, abrirse paso en solitario significaba desafiar prejuicios y romper barreras. Su primer álbum, pese a su impecable producción, no tuvo el éxito esperado. La crítica lo señalaba con dureza, asegurando que su brillo sin el grupo se apagaría. En una noche especialmente amarga, tras un concierto fallido, Lalo se quedó solo en el estudio, mirando su bajo sexto, preguntándose en silencio si había tomado el rumbo equivocado. Pero como todo artista verdadero, supo levantarse, y no sin sacrificios. Pasaba semanas, incluso meses, encerrado en el estudio, buscando la perfección en cada nota. Durante la grabación de Laurita Garza, una balada sobre una tragedia desgarradora, no pudo contener las lágrimas. No eran por presión, sino por la emoción pura de contar una historia que sentía como suya. El precio de la fama, sin embargo, no tardó en cobrar factura. En 2021, fue acusado de comportamiento inapropiado hacia una fan durante un encuentro. Aunque se disculpó públicamente, la crítica fue despiadada y parte de su audiencia se alejó. Más tarde se vio envuelto en otra controversia relacionada con la muerte de un político local. Aunque jamás se presentaron pruebas, los titulares golpearon con fuerza, dejando a Lalo sumido en la culpa y el miedo de que sus errores eclipsaran la obra de toda una vida. A pesar de los tropiezos, su conexión con el público ha sido profunda. En Tecate Pal Norte 2018, mientras interpretaba El Rey de Mil Coronas, vio entre la multitud a un hombre mayor con un cartel que decía: "Gracias, Lalo, por darme fuerzas para seguir adelante". Al regresar al camerino se cubrió el rostro y lloró. No por cansancio, sino por el impacto de su música en la vida de los demás. Desde niño soñaba con cantar en escenarios gigantes, contando historias de amor, lucha y esperanza. Hoy, ese sueño es realidad. Con temas como Mi Casa Nueva y Eslabón por Eslabón, Lalo Mora ha acercado la música norteña al mundo, defendiendo sus raíces frente al paso del tiempo. Cree que cada canción es un fragmento de la historia mexicana, y ha dedicado su vida a narrarla con emoción, respeto y una profunda fe en su gente, porque Lalo Mora no solo canta. Lalo Mora siente, sufre, lucha y transforma cada lágrima en canción. En el alma del regional mexicano, pocos nombres resuenan con tanta fuerza y sentimiento como el de Lalo Mora. Sus álbumes Bonita, 1995, y Mejor que Nunca, 2021. No son solo producciones musicales, sino verdaderas declaraciones de identidad artística. En ellos, Lalo traza un puente emocional entre el pasado y el presente, entre lo tradicional y lo contemporáneo, dejando claro que su ambición va más allá de los escenarios. Ser reconocido como el Rey de las Mil Coronas no es simplemente un título simbólico. Es, en realidad, el eco del pueblo que lo ha abrazado como su voz, su reflejo y su orgullo. Pero lo que verdaderamente distingue a Lalo Mora no es solo su talento interpretativo, sino su compromiso humano. Más allá del micrófono, ha sido una figura activa en causas sociales. Desde donaciones a escuelas en Nuevo León hasta el respaldo directo a comunidades azotadas por desastres naturales. Para él, la música nunca ha sido solo una carrera, ha sido una forma de dar las gracias a quienes lo han acompañado en el camino. Una vez confesó que su mayor logro no eran los discos vendidos, sino las sonrisas que logró provocar en aquellos a quienes tendió la mano. Y es que, a pesar de los altibajos de la fama, Lalo ha luchado siempre por mantenerse fiel a sus raíces, a los valores de su familia y a su tierra natal. Su objetivo: no solo cantar con el corazón, sino vivir con él. Y hablando del corazón, hay una historia que no puede faltar: su amor con Aurora Lozano. Se conocieron en la década de los 60 cuando Lalo era apenas un joven soñador que cantaba en los bares de Nuevo León. Aurora, con esa sonrisa tan suya, logró conquistar su atención desde el primer instante. Pronto se enamoraron, y tras algunos años de noviazgo sellaron su amor en matrimonio. Tuvieron 3 hijos.
Eduardo, Lalo Jr. y Aurora. En aquellos primeros años compartieron alegrías y luchas, criando a sus pequeños en una casa humilde de los Ramones. Pero el éxito no vino sin precio. Las largas giras por México y Estados Unidos alejaban a Lalo del hogar, dejando a Aurora al frente de todo. Aunque ella comprendía la pasión de su esposo, no era fácil asumir el doble rol de madre y padre. Lalo alguna vez relató que, en noches solitarias desde habitaciones de Minnow-Sinting Hotel, llamaba a casa y al oír el cansancio en la voz de Aurora, se le encogía el alma. Pese a todo, nunca permitieron que la distancia rompiera su amor. Aunque Lalo carga con la culpa de no haber estado presente tanto como deseaba, ambos encontraron en el otro un refugio. La prueba más dura de su vida como pareja llegó en 2016, con la pérdida irreparable de su hijo Eduardo. La tragedia sumió a Aurora en una profunda tristeza, y Lalo confesó que, durante meses, compartían silencios largos, solo tomados de la mano, como si ese gesto evitara que el dolor los separara. A pesar de su fama, Lalo Mora